le atua fai malanga le na sa tai mo mai le tatu fo longa me lava le motu polu sei ai mai foi le lo vai luanga o matangi o le no fanga sa tatu mo o ia toi tau numa ia le malanga fa umi le ala vasa tele na tatu la sia sei mo moli mai le saolo tatu tama sunga le tia kono e Namulauulu Tofa Magele osa o la matanga ona toi sauninga le foi ua su mai sunga i whawhengainga lau whainga runga to tofi o le tātou nu pai lava le wale ainga sa la toa malo le mali toa matua ma Namulauulu ma la inga sa Namulauulu whalefia ma le foialo le tui atua malu ia te oe sa fotu la whai e au te wala watu mo le ngang whalo al kumaia se o tātou tāpua i letu ua sisila tuia le moto o tangata ona maliwa e leo ia le maunga o nofo i lalo no mai leo no so ia te ia uia fetala ia ma o ao ia te ilato am uia e matitiva i le nganga o ai o latou le malo le langi am uia e whanono a wai wha ma whanawhana ina i latou ki o tātou te talo mo le nganga pa ia nganga pa ia e o le nganga e wha ma whanawhana o le nganga e wha ma i te loto tele ia i mātou yaso e le taunga le muai o mātou wala au i lawa fio nganga pa ia e te au ai mai mai tai tai le mātou sauninga nei i nei mawhai lava le mātou o foi nātu le taulanga whaafetai i le nganga ma le wha maoni te tau ai mai ai o tu lava mea uma le wha sili sili ina lo lava vi inga e whaavavara lo suafa Yesua mātou ole ma te talo atu ai nei. Amen. Lau tātou pese i lea tua le pese o saunia lau fai pese a maea. O tu ngātu le lau nole sunga le whengai ngai au teo, sunga le whai lau tusi. O le maafutanga lau whai ngā ruenga fo ngā poa ma tuasivi. Na te saunia i tātou si te talo. Tātou pese le pese o saunia.
La Samuel sungal fale tusi te ngal jeru talo mo tato le tayo tato wifom talo ile tua tato pamaolalo ile tua ile talo tato wifom talo e momoe mamanu ai sau mala e atia Wai le se fai loto i le pule fa soa la ufi. Wa lo mato wola. O lo yo a aule. Le atua lo mato tama. Le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le angangsa. O le ua mato mafuta. Ma fa tasi la loifo le ni man. Ina ua tau nuu manuia le sa po le whainga malanga. O le moli moli ina o le tino o le tama. Le uso le tuangani. Awa lava o na toa sauninga. Ao iai lunga le neifonga il. E le tau mate lava iai le ali o le lalulangi. E iai fo i whaingata ma whita i le anu. Ai sa whaalango lango le kerisiano. Ai maise o mātou tangata. I a ao whesoa soani ma awa lofa o lau whiu. Wa mātou vi ia ma whaamanuina lo suafa. A wā oe o le atua ma futa mai. Oe o le atua au wai. Sa e lima taitaina le savalinga. Na e taitaina ai le malama o lau whiu. Mātou whawhetai le ali. Le ai lava se maa whaala bea ao na whea le whainga malanga. Ona oelo mātou atua e te tapena ina mea le lei ma mea sili lo mātou wona. E uia ina ua ufitia le ainga o le nuu lau e ka le sia ma o mātou tangata. I le au pongi sa ona o le malanga le maliu ma le uti. Ai mātou te sanga vi ia ma sanga whaafetai pēa lau a fi. A wao oe lava le atua e te wha mawhana whana. Yesu Keriso na o hao mo i mātou. A muia e wha noa noa. A wa e wha mawhana whana ina i mātou. A muia fo i le whale iai le wha noa noa. A wa e wha mawhana whana ina. E peo le neita e au le atua lo mātou tama. Wa mātou maua la ngona o le mawhana whana. Ina ua mātou wa aia le malama o lau a whiu. E ui le ti ngā ma le matuitui o le oti. A wao mafutanga e leto e maua. Ai mātou te whawhetai pēa i lau a whiu. Ona o lo walofa ma lo whātasi mai. Le mātou wala au le ali ie. Mātou whawhetai mafutanga wa e te tala ina. Mātua ma whanau ai maise o a inga. E ka le sia. Wa e te tala ina ma whaawala ina i mātou. Ai o lo tolotoi ai le sili ese o lau a whiu. O le mafutanga lilo ma loa nganga pa ia. O lo mātou whesoso ani sili lea. Au mai ai la ngona ma manatu le lei. E whaaloto tele ina o mātou tangata. Pea o in yaso o whaanoa noa. A wae tau teva ai le o la whaatua tu. E mui titi ai le la mepa o le onosai. Mātou te wala au lava i le mana lilo o loa ngā. Ia whape nao na whesoa soani pea. Mafuta mai oelo mātou wali. A wao mea umalava mātou te whaia. Au noa ma le whaatasi mai o lau a whiu. E tau ma te lava i le ete pe tua mania. Mātou wala au i fuafuanga uma o totoe. Ai maise o toe aso ma toe sauninga o sio mātou tamā. Ia whape nā o nā whātau nuu i le manuia ma le file mu. O ani whaingatā ni whawhitau. Mātou te wala au ma whamoe le suafa o Yesu Keriso. E tafi ese ina. Ai maua pē mātou le loto tele.
Iai le mawhanawhana o laua fio I whanau, ai maise o a inga whanua noa. Ina ua tatala mafutanga. Awa o e lava o le atua awai, o le atua mafutama. E manu iai lo mātou whamoe moe. Le mātou wala au le li. Awana I fuli lo tua, pe alo fofonga I lunga o le nei potopotonga. Ai maise o mātou tangata. A ia whai wina I le manuia ma le file mua o laua fio. Mea umalava mātou te whai. Taitaina I le mana o loa nganga. Fuafuanga uma a inga ma whanau. Ai maise o lo mātou wola talitonu I laua fio. E manu iai mea umalava le atuai. Whamanuia mai le nei potopotonga. Whamanuia I a inga. Ai maise o a inga o lo whapeo na tangi mai ana. Ia o atu iai le whaama whananga o elo mātou. O le mātou te talo lea. Ina ua maea ia. Fuafuanga o le ne yaso. Pape ifo mātou tangata. O I mātou lava o ni au auna lea ngā. Ai mātou te si tia I laua fio fuafuanga uma. E whai lea matau langa mu I luma o laua fio. A wā aso whape nei. Ina ia maua ai le manu. O le mātou tatalo le nā. Whamangalo I so mātou se maso mātou aleu. Whamangalo I lau au na malana whainga malanga. Ai a maua sona nofo anga ma. I a awa lofa o oelo mātou atu. O le mātou tatalo lea I ala atu le suafa manu malo o Jesu Keriso. Lo mātou ali I malo mātou whaona. Ua mātou tatalo atu ai nei. Amen. O lea maua se upe teitai ngai tātou ni tai au. Mai le whiangai mwhou. O le emalia Ioane ma tāu pe sefulu ma le whā. O te whaitau ina le whaiupu mua mua. E whapau mai le whaiupu e ono. Whafonga maia. O awhiongpa ia alo tātou atua. Au ole atu atu vale o tau loto. I o tau whātua tua ili atua. I whātua tua mai foi I atea. I tele mene no fuai li maoto au lautama, ana le ai. O whai atu I ate auto. O te alu e sauni se mene no fuai auto. A whai o te alu ma sauni se mene no fuai auto. O te toi sau. O te talia foi auto, ia whaatasi mau. Ina iai auto le mea o te iaia. O toi lo foi le ala I le mea o te alu iai. Whamai toma ia te ia, lea li ie. Mātou te rei loa le mea te maliu atu iai. Mātou te mawhaia whapewhea o nei loa o le ala. Whetala I atu Jesu ia te ia. Wau nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le ala lava se tasi I le tamaa. Pea le ui mai ia te a. E whamanuia te mai le atua. Tātou whaitau ma whanau longo. I nisi o nā whiong pa ia. Ai atu mau atu pe ia te iano lava vi inga. Nei se o le whawavau lava. Amen. Ma whawhonga whaleanganga le sofa le tama le alu. Ma leanganga pa ia. Amen. Aua le atu atu vale o tau loto. Whetalenga tu sa o ia lo tātou li o Jesu. Tātou ia I aso. Ma taimi whainga tā o mene o mawhutanga te tea. O mawhutanga o vala vala. O e sa pe le ma mai loto manga. E le tō nā lava ma le laina. O moli mau ina fo I le ni tai au. E ile mele o misi to tono o le tātou ainga. O alo ma whanau o ainga na lua. With the passing of our beloved deacon, father, grandfather, and brother in Christ, has left a huge void in the lives of many who have shared his passion, his dedication, and his commitment to his family
his friends and colleagues, especially to his Efakasa community. When it does happen to any of our families and close friends, our world, and sometimes our hope, comes crashing down. Aulangona o tae nei male aso. E manatu e tanga tutusa, malangona atu atu vale. Male le mautono pe teru o toma male au so. Inu whailo Yesu le taunu unga alu latu savalinga. Alu tusile sa ufaita wina. O vaenga upu tau maa vai. A Yesu maona so. Ino o vai le tau sa maanga muli muli pena wha wina. Ele vangalia Iona. O aso mo taimi whaingata. Nanga o lele o tatafa ata o le sa tauru. O le taimi e wha mawai ai, ma wha tofa. But one can only imagine the confusion in the souls of his trusted friends, disciples, when Jesus spoke of Gethsemane and Calvary. In the blink of an eye, their hopes and dreams came crashing down at the thoughts of being abandoned. But Jesus was aware of what was bothering his disciples. And so he told them, "My dear friends, let not your hearts be troubled." Opu wha mawhana whana I taimi whaingata. O pai atu wharisi ufonga maa lua le li o Yesu. O moli atu au wha mawhana whananga I aso pongisa. Au ole atu atu vale o tau loto. I au tau wha atua tua I le atua. Wha atua tua mai fo I atea. I wha nau loto wha vau vau. Le pai e aingana lua. So ia tātou te whanono. Awa ia lea tōtu vale o tau loto. Ia tātou loto te tele. Tātou te maranao pē mafuta pēa, ma le tamā. E lei se whai loto. Whainga tāo leo wheta lai lona matai. E au auna le ia ma le whamaoni. Ue whamaoni nei mea I titi. O te tōwhia o e pule I mea tele. Ina aul whale mai le fia o lowali. Despite our wishes for our Father Namulauulu to remain with us for a few more days, even a year, God has decided He has done His share of good work for His children, His family, and His church. Jesus has gladly taken him in His loving arms and declares for all of us to hear, "Well done, good and trustworthy servant. You have been trustworthy in a few things. I will put you in charge of many things. Enter into the joy of your master." Alo whangia lea tua whamoemoengo nei aso. Sao ninga whale ainga. Tai o ena whawau ina toi sao ninga. Tai o te roto soi fua ma so mātou wola. Ia sanga wha whanawhanina pe I tātou e nuna lava nganga. O tātou whengai pe maso whaingata. Pe a manatua mawhtanga malita maa ia Namulauulu. O whamutaina le malanga le maliuma le oti. Al fina ngalo fai tō tasi al tātou mataisi. O no Yesu. Amen. A tātou tō pese o sā nia lau fai pese.
Mafutanga mafana malawa fio nganga pa ia. Ia tu mau mai le lunga o i mato uma nei. Malunga lau whana uma lawa lero langi ato nei maso uma. E o le whaavavau lava. Amen. Leo malele le langi leo ngā upu a se upu ngā kauwha. Wale a kua malonga pinga ngalo. O whonga hoi le langi le kaulanga o sikia e lau sunga le taitai. E pāpe hoi le au whai ngā luenga pa ia le a kua. Ua ngofo whale hoi a sa kuia mai a ai o finga ngalo. O le ngei kua le ainga. Ia meise o alo ma whangau. Ia maua lolongo ai. Le ainga ngei. O la ngonga ai le mawhangawhanga o alo ma whangau o Namulauulu ma pakolo. Ia meise ainga ngalua. Ia mau kāku ka ngaka ni ngei kai au. Whapelo sa mako kala. Whawhikai keli. Mai le ka elo mako loko. E mo molia kwa ile nganga whawhikai lau sunga le kai. Ia whape foi le ngofo whawhengainga le kako ngu. Ia e ala i saunginga a mako le ngei aso. A pe leo sa mako whamakalanga. E le kauia le ngā luenga. E kaui mai le langi le ngā luenga whai pea. Nga ia kele nganga. A wale a kua malonga māloi whawavau kongo le kako ngu. A pe lea ia kauia o sa mea lofa. Whakauwa au wa maa au iai. Suafa ngei ainga e o lo fasa o sa o kausia le ainga. Sunga le alo mali e koe whape voi le whionga le whamsinga ngei a kulangi. Namulauulu mga Namulauulu. Ia malmamalu ngei ainga. Ia leo la mako kamu whaiaku. Ia wal kako mafukanga ngei kai au. E lau sunga le kai o saunginga. Ia o lau ke ukusi le ngei. Uku ai lo sa. Ia koe kuku aku le ala. Ilo moka. Lau sunga le whai lau kusi. Nukelu. Ia, o lau ke kusi le ngei. E lau sunga, Solomona. Ia, o lea musu mai mo ngango oe ke makua. Ui lea ia sa, o lau ke kusi le ngei. Lau sunga, so sa yeke. Ia, o lau ke kusi le ngei. O le mako kakalo, uku pupu inga la kouko wha. Awale upu fola. Kongo le kako ngu. A maise o i ka le sia se. O loo kou ngā lulu e ai. Ia wale fola inga o le whiau ma le kala le leia le akua. Ia alofa ngia foi le au pai pese. Ia maise o le kako mafukanga. Ia anga le lei mai le akua. Anga le lei foi le lii. Le ngei kua le ainga. Ia wā wha moe. E ala i le wala au pa ia le akua. I le kamai a Namulauulu. A pelea. Ia o leo ka penga la kou kau mafukanga. Ia wale whasiringa malosi. E le ngako le au whai ngā luenga. Ia whape foi ka kua au whai pese. Ia o mako upu a uma. Ia anga le leile akua i koe fuafuanga uma nge yaso. Ela vai ficar lá embaixo. Já vai o que uma mau para o Roma já está com o barco vai ter algo já o subir. Ai, onde foi para pequeno para o vai. Dari tu bangak kui ke ba au ye kulang. Ai pe ka ia o ngana vai ya ro ku ai nga. Ko ke fai me le wa au ngare ku. Ya le usi panga o ku ka ku kama pe au. Ya ko fa lo longa ile so ya ngare ku ala ki sida me uma. A me wo ko sia o ngo lo ko wanga le lo ko wa lo fo ai ka ku kama pe au. Ya fa ku mo ile ku. Ya wa
Poli kai suka kai pesema malingi o pai pesema dia po ngao. Ia ole ase me o makumo fai. O pau al pe o ia si fo mala ko pesema. E malu ave fale la ko. Oma. Ia ola o de ka ko se do nga ngai anga blo. Sa ngi ya. Pa pega ma fai. Ia pa kai tere nga blo. Ya. Alo. Bro, dai. Ya. Ela costuma ter aquele chavinho, mas eu queria ficar pro outro. Lea ole whare ka kumpulkalan no sami ma whare aiga. Leo lea pengaki ai a suma i le pinteau i a kosi, ia ai le mo ke labor ka kuia i makasi, waka i kalame matani. Para silana le mo mai waka, ma uko le o sabena, para uko ka pesa mo kuku. Bueno, ya.